Ianya menggambarkan bahwasanya tanda-tanda hari kiamat itu bila ramai orang-orang saleh meninggal dunia, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini melainkan husalah. Husalah ini kalau digambarkan kalau gandum yang bersih itu orang-orang saleh. Gandum yang rosak itu orang-orang yang hina. Orang-orang yang hina. Maksudnya yang tidak beribadah, yang tidak beriman, orang-orang yang kufur. Yang ada di atas muka bumi ini adalah orang-orang yang kotor, orang-orang yang rosak imannya, akhlaknya dan perbuatannya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam An-Nawawi wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-19. Hadis yang ke-19. Wa bihi ilahi qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ishtara rajulun min rajulin agaran fawajada alladhi ishtara agara fi agarihi jarratan fiha dhahabun faqala lahu alladhi ishtara al-agara khudh dhahabaka innama ishtaraitu minka al-ardha wa lam ashtari al-dhahaba وقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها فتحاكما إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية قال أنكها الغلام الجارية وأنفقه على أنفسهما منه وتصدقا متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seseorang membeli sebidang tanah kepada orang lain. Kemudian orang yang membeli sebidang tanah itu menemukan sebuah bejana yang berisi emas di kawasan tanah yang dibelinya itu. Maka orang yang membeli tanah itu berkata kepada orang yang menjualnya, ambillah emasmu, kerana sesungguhnya saya hanya membeli tanah kepadamu dan tidak membeli emas. Orang yang menjual tanah itu menjawab, saya menjual tanah dan segala apa yang ada di dalamnya kepadamu. Kemudian mereka membawa permasalahannya itu kepada seorang hakim. Maka orang yang mengadili itu bertanya, apakah masing-masing dari kalian mempunyai anak? Salah seorang di antara keduanya berkata, saya mempunyai anak lelaki. Dan seorang lagi berkata, saya mempunyai anak perempuan. Kemudian sang hakim itu berkata, nikahkanlah saja anak lelaki itu dengan anak perempuan itu serta berikanlah emas itu agar ia boleh dimanfaatkan oleh mereka. Bukhari dan Muslim. Ya, subhanallah. Rasanya ini berlaku di akhir zaman saja, bukan di zaman kita sekarang ini. Katanya ada seorang lelaki beli tanah daripada seorang. Masa tanah itu dipekerjakan, masa digali, dijumpai harta emas. Yang beli tanah bawa itu emas bagi kepada si penjual. Katanya, ya wahai penjual tanah, saya hanya beli tanahnya, bukan isinya. Nah, ini saya balik kasih pulang emasnya kepada kamu. Kata si pembeli. Kata si penjual mengatakan, tidak, ini emas kamu punya. Sebab saya jual tanah dan isinya. Ini kalau ada zaman kita sekarang memang viral ya. Yang ada bukan pada nak bagi, yang ada jumpa, jangan bagi tahu. Yang satu lagi boleh husnuzan. Iya, kita dah beli dah husnuzan. Yang agak warak sikit husnuzan. Hadis ini berbicara tentang qanaah. Tentang sifat merasa cukup dengan apa yang ada, rezeki diberikan oleh Allah, dan sifat warak. Daripada mengambil hak orang. Sifat qanaah, merasa cukup, merupakan wasilah orang yang paling senang dalam hidup. Dan orang yang warak dalam hidup adalah orang yang paling jauh tergelincir daripada maksiat kepada Allah. Yang menyebabkan orang itu miskin dalam hidup bila tak punya qanaah. Hatta dia kaya raya, kalau tak merasa cukup dengan apa yang ada, tetap dia miskin pada kehidupannya.
Man arada ma yakfihi fal qalilu yakfihi wa man arada al kathira fad dunya kullaha ma takfihi. Orang yang mahu dapat rezeki cukup, sedikit bagi dia cukup, dimanfaatkan apa yang ada. Tapi kalau orang mahu lebih, dunia dan seisinya dia punya, tak cukup pun juga. Permasalahannya bukan emas sebanyak mana yang dijumpai, tapi sifat. Saya ingat pada pertemuan yang lalu saya katakan itu kan akan berlalu satu zaman orang tak ada lagi minta-minta. Walaupun bukan semuanya kaya, tapi dihantarkan oleh Allah di hati mereka sifat qanaah, merasa cukup dengan rezeki yang ada dan menjaga air muka untuk tidak minta-minta kepada orang lain. Sehingga ada salah seorang daripada mereka datang pergi Baitul Mal minta pemberian. Sudah dapat pemberian, itu Baitul Mal hartanya melimpah ruah, tak ada orang datang minta. Coba kita tengok Baitul Mal kita sekarang berapa yang hantarkan borang untuk minta. Tapi satu hari tak ada orang minta, sampai emas atau duit itu melimpah ruah. Pada akhirnya orang itu datang meminta, diberi, dia pun menyesal. Kenapa aku minta? Orang lain tak ada minta, aku dia minta. Dia patah balik pergi Baitul Mal, kasih balik duit pada Baitul Mal. Kata Baitul Mal, kami tak pulangkan duit yang kami dah bagi. Dia nak bagi kepada orang, tak ada orang nak, dia buang pergi sungai. Itu harta, itu emas. Fahim tuan, hadza berkenaan dengan sifat qanaah dihantarkan atau diberikan oleh Allah kepada community masyarakat yang hidup di suatu zaman yang akan datang nanti. Hadis ini memberikan kepada kita isyarat betapa perlunya seorang muslim dan mukmin punya sifat qanaah dan sifat wara'. Sifat qanaah dan sifat wara'. Dipuji oleh Allah dalam Al-Quranul Karim golongan kaum muhajirin. Sifat qanaah dengan apa? Tidak menampakkan diri walaupun susah. Tidak menampakkan diri walaupun susah. Walladzina ushiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Terdapat orang-orang yang tidak mampu berjihad. Tidak mampu berjihad, bukan tak nak berjihad, tidak mampu. Tak punya duit untuk beli kuda, tak punya duit untuk berbekal dengan pedang, tidak punya kemampuan untuk berbekal makanan pergi berjihad. Hanya punya tenaga, hanya punya tubuh badan saja. Yang lainnya tak ada. Yahsabuhumul jahilu, orang yang tak tahu tentang keadaan orang ini, yang untuk pergi berjihad pun tak punya bekalan, maknanya susahlah. Orang yang tak tahu menganggap orang ini kaya. Menganggap orang ini kaya. Macam mana orang yang tak tahu menganggap orang itu kaya? Karena tidak menampakkan dirinya susah. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Mereka menampakkan diri mereka seakan-akan berkecukupan karena mereka menjaga air mukanya. Tidak mahu dilihat hina dengan meminta-minta kepada orang atau menampakkan miskin di hadapan orang. Ada orang itu yang dia menjatuhkan air mukanya dengan meminta secara langsung, ada yang meminta secara tidak langsung. Tunjukkan penampilannya kusut, pakai handphone lamo. Handphonenya handphone lamo. Diletakkan di hadapan situ. Biar orang tahu aku punya zuhud. Sama aja. Tak ada guna begitu. Kalau tujuannya nak tunjuk kepada orang ya, kita tak mau nak hukum isi hati. Tapi bila maksud seseorang itu yang hidup susah, nak tunjuk kesusahannya dengan penampilan, dengan kata-kata, dengan apapun juga, maka tak termasuk daripada orang yang dia afif, yang menjaga kehormatannya. Orang yang afif menjaga dirinya daripada dilihat susah oleh orang dengan menjaga. Penampilan nampak steady, walaupun tak makan hari itu. Faham?
kalaupun pakaiannya kusut masai, bukan maksudnya nak tunjuk kepada orang kalau dirinya susah. Dan kalau tanya bagaimana keadaanmu, alhamdulillah saya sehat. Bagaimana keadaanmu? Alhamdulillah. Kalau orang sekarang tanya bagaimana sekarang, ekonomi down sekarang, ringgit jatuh. Al-qanaah, orang jaga dia air mukanya tak nak tunjuk walaupun dia susah kepada orang. Walaupun dia susah, tak tunjuk kesusahannya kepada orang lain. Fahimtum? Yahsabuhum jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kamu dapat tahu mereka ini orang-orang yang punya sifat qanaah dengan tidak menampakkan dirinya meminta-minta kepada orang. Fahimtum? Punca segala-galanya adalah kembali kepada hati dengan sifat qanaah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita sifat qanaah. Amin. Allahumma amin. Qara'. Wa bihi lahi qal hadatsan anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma ja'a adh-dhi'bu fadhahaba bi ibni ihdahuma faqalat li sahibatiha innama dhahaba bi ibniki wa qalat al-ukhra إنما ذهب بابنك فتحكم إلى داود صلى الله عليه وسلم فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان بن داود صلى الله عليه وسلم فأخبرتاه فقال ائتني بسكيني أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل رحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua orang perempuan yang masing-masing mempunyai anak. Kemudian datanglah seekor serigala dan membawa, yakni menerkam salah seorang anak itu. Lantas salah seorang di antara kedua perempuan itu berkata kepada yang lain, serigala itu membawa, yakni menerkam anakmu. Dan yang lain berkata, serigala itu membawa, yakni menerkam anakmu. Kemudian mereka menghadap kepada Nabiullah Daud sallallahu alaihi wasallam untuk meminta keadilan. Dan Nabi Daud memenangkan perempuan yang lebih tua itu. Maka keduanya mengajukan permasalahannya itu kepada Nabi Sulaiman bin Daud sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Sulaiman bersabda, ambilkanlah sebilah pisau dan anak itu akan aku belah menjadi dua. Perempuan yang lebih muda itu berkata, janganlah engkau membelah anak itu. Semoga Allah memberi rahmat kepadamu. Anak itu adalah anaknya. Kemudian Nabi Sulaiman memutuskan bahawa anak itu adalah anak perempuan yang lebih muda. Riwayat Bukhari dan Muslim. Aywa, hadis ini berbicara tentang kes bila sampai ke mahkamah yang boleh seseorang untuk membuat satu rayuan atau perubahan dalam keputusan yang sudah diputuskan. Dan juga merujuk kepada pemahaman yang berbeza antara satu hakim dengan hakim yang lain. Dua orang perempuan membawa anaknya ke satu kawasan yang di situ kebetulan ada serigala, yang ketika dua perempuan ini sedang berjauhan daripada kedua anaknya, salah seorang daripada anak itu dibawa atau dimakan oleh serigala. Maka kedua perempuan itu mengaku masing-masing anak yang selamat adalah anaknya. Maka kes itu dibawa kepada Nabi Daud alaihissalam. Kata Nabi Daud, apa buktinya? Masing-masing tak ada bukti. Bukan ada DNA yang boleh nak dijadikan sebagai salah satu bukti untuk membuktikan anak itu anak siapa. Dan dalam hal ini Nabi Daud tidak menggunakan wahyu dari Allah. Ya Allah, berilah petunjuk kepada aku untuk aku tahu yang ini anak siapa. Karena dalam hukum, dalam mahkamah yang akan berbicara adalah bukti. Yang berbicara adalah bukti. Nabi bila berhadapan dengan kes mahkamah, maka di sini Nabi itu akan menghukum dengan bukti. Ada dua orang datang kepada Rasulullah, berbeza tuntutan tentang tanah. Satu mengatakan ini tanah saya, satu lagi mengatakan ini tanah saya. Masing-masing kedepankan buktinya. Baginda bersabda, daripada bukti yang saya lihat, tanah ini milik kamu. Salah seorang daripada keduanya itulah. Tapi kalau kamu tipu pada bukti ini, maka hak tanah yang kamu menangi dalam kes ini
adalah potongan api neraka kepada kamu nanti yang akan kamu pikul di hari kiamat, kata baginda Rasulullah. Maka lelaki yang menangkis tadi tolak ataupun tanazul, menjatuhkan atau tarik dirinya untuk menangkis tuh. Ya Rasulullah, saya tak mau. Tanah ini saya serahkan kepada yang tuntut tanah itu. Yang kedua pun saya pun tak mau juga. Apa sebab? Pertanggungjawaban nanti di sana. Jangan karena sepetak tanah di sini yang kita tidak dapat menikmatinya lama-lama kita pun masuk tanah juga. Tanah itu sudah menjadi hak orang lain. Pertanggungjawabannya tak selesai nanti di hari kiamat. Dalam hadis, orang yang dia mengambil tanah orang lain walaupun 1 jengkal, akan dilipat tanah sejengkal itu sampai 7 lapis tanah ke bawah untuk dia pikul nanti di hari kiamat. Bukan 1 hasta, bukan 1 ekar, bukan 1 hektar, 1 jengkal, 7 lapis itulah yang akan dipikul nanti di hari kiamat kalau ambil tanah orang lain. Faham tom? 2 lelaki ini ketika datang kepada Rasulullah begitu, Nabi mengatakan, dari bukti yang saya dengar ini hak kamu. Tapi kalau kamu tipu, maka itu potongan api neraka yang akan kamu pikul nanti. Kedua-duanya tak nak tanah tersebut. Akhirnya Nabi putuskan untuk dibagi 2, masing-masing ambil separuh dengan reda pada keduanya. Nabi Daud ketika melihat keduanya tidak dapat mengedepankan apa-apa bukti, maka Nabi Daud memberikan hak penjagaan anak itu kepada yang lebih tua umurnya. Maka 2 perempuan itu ketika selesai daripada mahkamahnya Nabi Daud berselisih dengan Nabi Sulaiman, kata Nabi Sulaiman, kalau aku jadi hakim, aku tak akan putuskan seperti itu. Maka dibawa kes balik pergi ke Nabi Daud. Katanya Nabi Allah, Nabi Sulaiman mengatakan kalau dia jadi hakim, dia tak akan putuskan seperti yang diputuskan olehmu. Katanya tanya oleh Nabi Sulaiman, oleh Nabi Daud, apa yang kamu akan putuskan? Katanya biarkan saya tunaikan. Kalau kes naik balik, pergi ke Nabi Sulaiman. Masa datang kepada Nabi Sulaiman, katanya ambil pisau. Apa tujuannya? Itu bayi nak dipotong jadi 2. 1 bagi kepada ibu sini, yang 1 bagi kepada ibu yang sebelah sini. Jadi masing-masing dapat separuh daripada bayi tersebut. Dia ambil pisau, maka perempuan yang lebih muda tarik kes. Ya Rabbi Allah, khalas. Saya undur diri daripada kes ini anak dia. Anak perempuan yang lebih tua umurnya. Maka Nabi Sulaiman mengatakan ini anak adalah anak kamu. Anak yang perempuan yang lebih muda, disebabkan yang lebih muda tadi tarik kes, sebab dia tahu ini anaknya, takkan ibunya nak biarkan anaknya dipotong jadi 2 yang tak ada manfaat kedua-duanya kalau dapat pun. Oleh sebab itu si ibu itu belas kasihannya dan yakinnya kepada anak itu kalau anaknya, maka dia tarik kes, yang penting anak itu selamat di tangan orang lain daripada dibunuh di hadapan ibunya sendiri. Adapun yang pertama yang tua itu dia tak tarik kes sebab dirinya tahu anaknya dah mati kena makan serigala. Ini anak orang lain. Maka diputuskan oleh Nabi Sulaiman bahwasanya anak itu milik ibu yang lebih muda. Fafahamna Sulaiman. Pemahaman ini mahal harganya. Ada kalanya walihada di dalam hadis mengatakan farubba muballighin au amin sami'. Ada kalanya orang yang mendengar atau orang yang menerima berita lebih memahami daripada yang mendengar berita. Ada kalanya orang yang menerima berita, ada orang mendengar satu berita disampaikan kepada orang lain, pihak yang ketiga nih lebih paham daripada mendengar. Walaupun beritanya sama, yang berbeza adalah pemahaman. Faham dong? Faham ini rezeki Allah kasih. Kita hadir majelis ini sekarang confirm. Pemahaman akan berbeza satu dengan yang lain. Tergantung kesediaan hati untuk menerima dan juga bagaimana Allah mengagihkan. Kalau orang itu datang dengan bekas yang kosong, maka diisi dengan maklumat yang banyak. Tapi kalau dia datang sudah penuh, maka tak boleh masuk apa yang diisi dalam bekas tersebut. Walihada
Di dalam Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani kalau menyampaikan ilmunya itu kadang-kadang orang itu keluar dalam keadaan diusung itu pengsan karena kesan daripada apa yang disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Sehingga satu hari anaknya kata, Abah ini kalau bercakap biasa saja, saya nak cakap dengan bahasa yang teratur, rapi, sastra dan indah. Dia minta izin kepada ayahnya, kalau Abah esok saya nak sampaikan tazkirah, nak mengajar. Kata abahnya, kata belum waktunya waladi, belum waktunya. Saya juga sudah bersedia. Alhasil paksa, akhir esok malam di persiapan, bahasanya sastra semua indah cantik. Esok ceramah panjang lebar, tak ada orang menangis, walau orang pengsan, orang pun boring. Bila nak habis? Selesai bicara, Syekh Abdul Qadir Jailani bagi tahu, semalam saya bermimpi ada kucing yang curi ikan. Orang menangis semua pasal kucing curi ikan. Satu paham dia curi dosa orang. Yang satu memahami dia bermaksiat dengan melakukan kejahatan pada orang. Yang satu, walhasil pemahaman masing-masing ini diberi pemahaman oleh Allah yang berbeza-beza melalui kata-kata kucing curi ikan. Lafaznya kucing curi ikan, pemahamannya berbeza-beza. Siapa yang bagi paham? Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita kalau belajar adab kepada orang belajar, jangan tunjuk pandai. Adab kita mencari ilmu, jangan sekali-kali menganggap Allah, hadis-hadis ini innamal amal binniyat, macam tak ada hadis lain. Sikap memperemeh kepada ilmu itu penghalang Anda mendapat barakah ilmu dan pemahaman ilmu. Jadikan setiap ilmu yang kita dapat, walaupun berkali-kali kita dengar, seakan-akan itu kali pertama, karena yang tersurat beza dengan yang tersirat. Pemahaman Allah yang kasih, pemahaman Allah yang agihkan, bergantung kepada kesediaan kita untuk memahami, untuk menerima pemberian pemahaman itu dari Allah Subhanahu wa taala. Gerak. Wa bihi lahi qala hadatsana an Mirdas al-Aslami radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadhhabu as-salihuna al-awwalu fal-awwalu wa tabqa huthalatun kahuthalati asy-sya'iri aw at-tamri la yubalihimullahu balatan, riwayat Bukhari. Dari Mirdas al-Aslami radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang yang saleh akan pergi, yakni meninggal dunia, satu persatu sehingga yang tersisa hanyalah orang-orang yang seperti hampas gandum atau kurma di mana Allah tidak akan menghiraukan mereka sedikit, riwayat Bukhari dan Muslim. Naam, tanda-tanda hari kiamat adalah meninggalnya orang-orang saleh. Tanda-tanda hari kiamat meninggalnya orang-orang saleh. Yadhabus salihun, akan pergi orang-orang saleh, maksudnya meninggal dunia. Al-awwal fal-awwal, secara berterusan, secara mutatabi', yakni seorang, dua, tiga, dalam jangka masa yang tidak jauh satu dengan yang lain. Ianya menggambarkan bahwasanya tanda-tanda hari kiamat itu bila ramai orang-orang saleh meninggal dunia, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini melainkan husalah. Husalah ini kalau digambarkan, kalau gandum yang bersih itu orang-orang saleh. Gandum yang rosak itu orang-orang yang hina. Orang-orang yang hina. Maksudnya yang tidak beribadah, yang tidak beriman, orang-orang yang kufur. Yang ada di atas muka bumi ini adalah orang-orang yang kotor, orang-orang yang rosak imannya, akhlaknya dan perbuatannya. Tidak akan terjadi hari kiamat sementara di atas muka bumi ini masih ada orang-orang saleh. Paham dong? Kalau musibah dan bala, ya, musibah akan menimpa walaupun ada orang saleh. Bila musibah itu menimpa walaupun ada orang saleh,
bila kemaksiatan lebih memenuhi atau lebih lebar, lebih banyak berbandingkan ketaatan. Siti Aisyah bertanya, anhulaku fina salihun? Ya Rasulullah, adakah kita akan diturunkan bala sementara tengah-tengah kita ada orang-orang saleh? Katanya, idza kathural khabath, kalau lagi banyak kekejian dan perbuatan maksiat. Oleh sebab itu kita risau dengan kita punya zaman ini antara ketaatan. Adanya orang taat ini, adanya orang-orang baik, adanya majelis-majelis yang baik, ini menjadi sebab tertolaknya sekian banyak bala yang kita tak tahu. Karena ketika dikatakan adakah orang itu akan dibinasakan sementara ada orang soleh, kalau kemaksiatan merajalela, bermakna kalau kemaksiatan ditandingi dengan ketaatan, maka akan menjadi penghalang daripada turunnya bala dan musibah. Oleh sebab itu, bila ada majelis-majelis yang baik seperti ini, sokong. Karena itu menjadi sebab penghalang turunnya musibah dan bala. Faham tom? Wala fil hadis, laula syuyukhun rukka, kalau bukan oleh karena orang-orang tua yang ibadah, au atfalun rubba, atau bayi-bayi yang tak berdosa menyusu, au hayawanun rutta, atau binatang-binatang yang dia digembalakan, yang mereka adalah memerlukan rahmat dari Allah juga. Kalau bukan itu semua, Allah dah turunkan bala kepada kamu semua. Karena banyaknya orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin Allah ciptakan dunia ini, nikmat dikasih, kemudahan dikasih, lalu orang yang diberi nikmat lawan kepada Allah, cabar kepada Allah, melanggar perintahnya Allah SWT. Lalu Allah akan diam macam tu. Oh ya, silakan, aku ciptakan kamu untuk bermaksiat. Begitu ke sikapnya Allah Subhanahu wa taala? Ya tidak mungkin. Allah ada ghairah dengan ciptaannya. Ini bumi disegalakan segala kenikmatan yang Allah sediakan ini bukan untuk kita bermaksiat kepada Allah, untuk kita taat kepada Allah. Tapi bila salah guna, ia boleh menyebabkan turunnya bala dan musibah dari Allah. Tapi yang boleh menghalang bala dan musibah itu bila ketaatan juga banyak. Bila orang-orang soleh makin banyak. Oleh sebab itu dikatakan tanda-tanda hari kiamat adalah wafatnya orang-orang soleh, sehingga yang ada adalah orang-orang yang hina. Baik itu seperti gandum yang rosak atau korma yang rosak. La yubalihim Allah. Allah tak peduli lagi kepada mereka. Turun bala. Yang di antara mereka ada yang masih menjemur baju, ada di antara mereka yang masih berada di dapur. Khalas. Bila yang ada di atas muka bumi ini orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, tak sempat pun mereka untuk insaf, bala dan musibah melanda kepada mereka. Semoga Allah lindungi kita dan negara kita daripada bala dan musibah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebab makin banyaknya aktiviti ibadah dan ketaatan untuk menjadi sebab penghalang turunnya bala dan musibah. Amin Allahumma amin. Majlis dengan segala hormatnya mempersilahkan kepada Syekh Najib Hashwan untuk menyampaikan dalam fi khilal rubu' sa'ah wa tarjumuhu al-fadil Al-Ustaz Amir Hadik, bertafadhal mashkura. Tetamu daripada Hadramaut, daripada Dar Mustafa, datang ke Malaysia untuk berziarah. Kita beri laluan untuk mendengarkan sedikit daripada beliau. Bertafadhal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah alladhi jama'ana wa iyyakum fi majalis al-dhikr wa fi majalis allati tatma'innu fiha al-qulub. Syekh memulakan tausiah beliau dengan puji-puji kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seraya mengucapkan alhamdulillah yang telah mengumpulkan kita di dalam majlis yang sangat menenangkan hati kita ini. Qala Allah Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Firman Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang disebutkan, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasa tenang hatinya apabila berzikir kepada Allah
sesungguhnya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala hati akan tenang. والمدار في هذه الدنيا والسعادة التي يلقاها المؤمن إذا لقي الحق سبحانه وتعالى هو أن يكون قلبه مربوطا به في هذه الدنيا. Kayu ukur kita sebagai seorang mukmin di atas muka bumi ini adalah apabila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita bahagia dan bergembira apabila berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. الميالس مثل هذه المربوطة بالرجال عن الرجال إلى سيد الرجال صلى الله عليه وسلم. Majlis-majlis yang kita hadir seperti majlis ini adalah majlis yang berhubung daripada ulama kepada ulama kepada ulama kepada ketua para ulama kepada ketua para rijal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإن مجلسا يوما من الأيام حضره الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف رحمه الله تعالى فطلب منه الكلام في ذاك المجلس. Pada suatu majlis yang dihadiri oleh seorang imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Sagaf dan diminta beliau untuk menyampaikan ceramah. وكان قد تكلم كثير من الناس قبله رحمه الله. Pada ketika itu majlis itu telah datang para penceramah yang ramai dan telah memberikan ceramah sebelum mereka. ولكن قال له الذي يترأس المجلس نريد منك أن تقوم من أجل أن يرى الناس إرث الحبيب صلى الله عليه وسلم فيك. Akan tetapi tuan punya majlis meminta dengan mendesak kepada Al-Habib Abdul Qadir untuk menyampaikan ceramah dan bangun supaya ramai dapat melihat pusaka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فالإنسان في هذه الدنيا إذا ضعف ارتباطه بسيد الناس صلى الله عليه وسلم فإنه سيأخذه شرار الناس. Orang apabila lemah hubungannya dengan ketua kepada semua manusia itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan dikawal oleh seburuk-buruk manusia dan musuh Allah. وكلما جلس الإنسان مع أهل الفلاح فلح في الدنيا والآخرة. Apabila orang duduk dengan orang yang berjaya, maka nescaya dia akan berjaya di dunia dan di akhirat kelak. فإنه قد قيل من جالس مفلح كيف لا يفلح. Kerana telah dikatakan sesungguhnya apabila seseorang itu duduk dengan orang yang berjaya, bagaimana dia tidak berjaya? ومن لم يجالس مفلح كيف يفلح. Dan orang yang tidak duduk dengan orang yang berjaya, bagaimana dia berjaya? فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المفلحين. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan kita semua orang yang berjaya. يبارك في هذه المجالس المربوطة به صلى الله عليه وسلم ويديم النفع والخير لأهلها ومن أقامها. Dan semoga Allah memberkati majlis ini dan orang-orang yang hadir di dalamnya, kerana majlis ini berhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah kekalkan majlis seperti ini. Allahumma zidna wa la tanqusna wa karrimna wa la tahinna wa kun lana wa la takun alaina ya arhamar rahimin. اللهم زدنا الزيادات واعظمنا الأجر والثواب. اللهم بارك في المجلس وأهليه ومن فيه يا أرحم الراحمين. أدم النفع والخير لهذا المجلس وللحاضرين. اللهم لا تجعل لنا في موقفنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا قضيته. اللهم اهدنا في هداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم لا تفقدنا حيث أمرتنا ولا ترانا حيث نهيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الأدب وحسن الظن بأهل لا إله إلا الله أجمعين واجعلنا من أهل لا إله إلا الله أجمعين. اللهم لا تحرمنا بركة ولي ولا بركة عالم ولا بركة صالح. اجعلنا من أهل حسن الظن بجميع أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وما تكلمت إلا امتثالا
والتماس النظر من حبايبنا وشيوخنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ahsan. Jazallahu Syekh Najib Hashwan khairal jaza. Beliau daripada Qism Dairatul Da'wah di Darul Mustafa yang menguruskan tentang aktiviti dakwah, di mana di antara kegiatan-kegiatan para duat di sana diagihkan ke semerat tempat di wilayah dan pelosok-pelosok untuk datang para duat ke dalam situ untuk berdakwah. Dan ini adalah satu tugasan yang mulia. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Siapa yang lebih baik perkataannya lebih daripada orang yang mengajak orang lain kepada Allah. Mudah-mudahan Allah SWT berkati beliau dan ziarahnya membawa keberkatan kepada kita semua. Amin Allahumma amin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa ahlu